Damdamag Radyo Sagada. Thank God it's Friday. Oras ngayon tayo ibingay iti midday news. Kat para iti headlines dagiti damdamag. Iti national inawagan ti bayan muna nga legalized robbery ti saan sumarsardeng panagnato ti singir iti kuryente. TUCP nang kidaw iti 200 pesos nga salary increase kan tax cuts kalpasan adumanon iti 7.2% ti inflasyon. Namnaman dagiti Pilipino nga umasenso na i-record iti kababaan a porsyento manipod idi panawen ti pandemya. Nadadagsen nga ebidensya kontra kani Vice Presidente Sara mangiduron iti impeachment trial sigun kani Representative Pino. Iti mo't headlines dagiti damdamag iti Rehiyon Cordillera ken damdamag lokal. Amnesty International nagpakdaar iti kumarkaro a krisis iti karbengan tao ken militarisasyon iti Luzon. Nagduduma a grupo sa jay syudad iti Baguio nang isakad iti 1,200 pesos nga national wage hike. Energy emergency iti Cordillera naigidan iti petisyon para iti wage increase sa dagiti mangmangged. Panangwaswas iti sakit at TB saan nga kaya laeng ti sektor ti salunat. Programa nga uplift sentro ti aksyon ti gobyerno kontra iti oil crisis ken inflasyon iti Cordillera. National Irrigation Administration na Cordillera nang ilatang iti pamayan tapno malabanan ti pangta ti El Nino kadagiti taltalon. Governor Bulut Jr. number 1 iti survey dagiti gobernador iti Cordillera. Jolenda Lumasi napili kas 2026 Regional Fisherfolk Director ti Rehiyon. Libre a konsultasyon para iti mental health ken alcohol disorder ipaay ti rehab center ditoy Montañosa. Mountain Province ken World Vision naputput amang laban iti child labor iti probinsya. Tone-tonelada anat nateng inwaras ti Mountain Province sa PLGU kadagiti biktima ti El Nino iti probinsya. Ken nasurok sa gasot nga public utility vehicle drivers iti Montañosa inmawat iti cash assistance manipud iti DSWD. Para iti detalye dagiti damdamag ditoy pagilian nga Pilipinas naputput a kinondenar ti grupo nga bayan muna iti panangipaungulo ni Chairman Nery Colmenares ti mapadpadasan nga bill shock ti milyones nga customer ti Meralco ken dadumang kooperatiba ti kuryente iti napalabas a bulan ti Abril ken itang bulan ti Mayo. Tisingir ket dinmanon iti record high nga 14 nasurok 40 na pesos per kilowatt hour. Inawagan ni Colmenares ang may nga kita ti legalized robbery ti sitwasyon kaputa dagiti ordinaryo nga consumer ti mangbagbagkat iti epekto ti panagkapsut ti piso kontra iti dolyar. Kagidan daytoy ket ken question met lang ti dati amaman day linteg ti saan anain kalintegan nga panangipataw iti 12% VAT iti system loss charge no sa dino ket mapabaybayad ti publiko iti kuryente asaan damot nga inusar wenno napukaw gapu iti inefficiency. Sigon ka ni Colmenares, saan dapat at ipubliko ti mangbaybayad iti operational risk ken inefficiency ti may sa bilyonaryo a kumpanya, akas iti Meralco nang runa pay tagrigrigaten ti publiko iti adu a panagnina iti presyo, dagiti tagilako akas iti taraon.
Iti sa Baliadamag National agururay ti nakarkaro nga kalbaryo para kadagiti mangmangged a Pilipino kalpasan a dumanon iti 7.2% ti inflation rate iti bulan ti Abril. Daytoy ti kangatuan iti uneg ti tallo nga tawen. Kapoy ti daytoy ket kinalampag ti Trade Union Congress of the Philippines wenno TUCP ti gobyerno para iti dagos a panang ipasa iti 200 pesos legislated daily minimum wage increase. Ken panang ipatungpal iti tax cuts para iti middle class. Sigon kaniya TUCP Party List Representative Raymond Democreto Mendoza, naparpartak pa iti panaglaktaw ti presyo dagiti gagatangen kaysa iti aksyon ti gobyerno no sa dino, ti nailista nga inflasyon ket sinmubra iti ninamnama ti Bangko Sentral ng Pilipinas. Inyo na unay ni Mendoza ti kinapateg dagiti nakadasar a singasing iti Kongreso akas iti House Bill No. 88 para iti aumento iti sweldo. House Bill No. 6740 amang ikat iti 12% VAT iti kuryente, ken Patas Act amang pangpanggep a palawaan ti income tax exemptions. Basar iti report ti Philippine Statistics Authority, ti 3.1 percentage points sa panaglaktaw ti inflation manipud iti Marso, ti maitudtuding a kadakelan a binulan a panagngато sipud pay iti 1994. Basit-basit met ang mauawanan iti kumpiyansa ti adu a Pilipino nga sumaya at pa iti panagbiagda iti sumarsaruno nga bulan. May basar iti kaudyan nga survey ti Social Weather Stations wenno SWS, binmaba iti 13 nga puntos ti net personal optimism ti pagilyan. Uray no maibilang latta iti kategorya nga high, ket daytoyen ti maitudtuding a kababaan nga antas tinamnama sipud iti September 2020 COVID-19 pandemic. Itinaso a panagadal, 38% dagiti Pilipino. Ti mamati nga adda ti panagduras a mapasamak iti personal da akasasaad, iti sumaruno atawan. 32% tinang ibaga nga agtalinaed nga awan ti panagbalbaliw a mapasamak iti biagda. Idinto, asa nga 16% tinang ibaga kumarkaro pa iti sitwasyon, iti sumarsaruno nga bulan. Daytoy adakkel nga panagbaba iti kinapositibo dagiti umili a Pilipino ket mangipakpakita iti kumarkaro nga biddot. Ti publiko iti tengah dagiti adu nga karit a pang-ekonomiya sigun iti SWS. Iti sa Balipayadamag iti pagilyan agtalek ni ACT Teachers Party List Representative Antonio Tino nga umabante ken agtuloy iti Senado ti impeachment trial kontra ni Vice Presidente Sara Duterte gapu iti dagsen dagiti ebidensya arimswa kadagiti panagdengeg. Sungbat daytoy ni Tino kalpasan nga ibaga ti maikadua a pangulo ti panagsiddaaw na iti kinasigurado ti Kongreso a maituloy ti panangukom kaniana. Sigon kani Tino nalawag a maipakita iti serye ti hearing ti House Committee on Justice dagiti basaran para iti impeachment. May bilang dito iti maibagbaga pa ng gastos ti Vice Presidente iti 125 million pesos nga confidential funds iti 2022. Kantisan ang na ideklara nga bilyon a piso nga kinabaknang na iti bukod na nga salen. Malaksid iti tungtungan na pinansyal kat nagbalinmot lang nga sentro ti investigasyon tinapanaknakan ti National Bureau of Investigation asaan nga AI generated ti video anang pangtaan ti Vice Presidente iti biag da Pangulo nga Ferdinand Marcos Jr., First Lady Lisa Araneta Marcos, kan dati nga Speaker Martin Romualdez. Inayon ni Tino adagiti pangta iti biag kan ti sospetsa ti ill-gotten wealth kat nadadagsen nga impeachable offenses a masapol a masungbatan iti maysa nga trial. Nakasimpa ang mapagbutusan iti plenaryo intun Lunes, Mayo 11, ti committee report no sa dino manamnama ang nasurukdwa gasot nga kongresista ti agbutos pabor iti panang impeach iti maikadwa a Pangulo. Iti met detalye dagiti damdamag iti rehiyon ken iti lokal. Nagpakdaar ti Amnesty International Philippines iti kumarkaro nga sitwasyon ti karbengan tao iti Luzon gapu iti nagsanga-sanga nga krisis iti ekonomiya, klima ken militarisasyon. Iti naiswat nga State of the World's Human Rights Report sa syudad iti Baguio, inrakurak ni Senior Director Ritz Lee Santos III dagiti kaso ti panagbomba. Manipod iti tangatang kadagiti katutubo a komunidad sa Occidental Mindoro kan probinsya ti Kalinga.
Pati ti agtultuloy a panag-atake iti kinawaya-waya iti panag-ibingay iti impormasyon ken panagtrabaho. Sigun iti grupo dagiti operasyon a kontra-insurhensya ket resulta iti panagbakwit dagiti sibilyan ken ipupusay dagiti inosente iti sulsulinek a luglugar. Kagidan daytoy ket inreklamo ti Cordillera Human Rights Alliance ti kasla pattern ti panag-idasar iti kaso nga terorismo kontra kadagiti leader amang mangged ken aktivista tapno lipiten isuda. Gapu kadagito nga insidente ket inpanawagan manen ti human rights groups pati ti UN Special Rapporteur awas-wasen ti NTFL kak ama itudtudi nga instrumento para iti represyon ken red tagging iti pagilian. Nayon iti detalya dagiti paspasamak iti rehiyon ti Cordillera saan nagbalin nga laped ti pudot ti aldaw para kadagiti driver, tindera manursuro ken sektor ti simbaan ijay Baguio City tapno makalampag ti gobyerno. Idi Mayo 1 Labor Day. Iti naangay nga panag-uurnong sa Igorot Park in paganatget ti kilosang Mayo 1 wenno KMU Cordillera nga insulto ti madama nga 505 pesos nga minimum wage iti rehiyon kumpara iti kinapartak ti panangina iti presyo ti kuryente, krudo ken taraon. Isaksakat ti grupo ti 1,200 pesos nga nationwide daily wage asigun iti Ibon Foundation ket isu ti makaanay a pateg tapno agbyag nga daan dignidad ti maysa a pamilya nga aglaon iti 5 nga miyembro. Inpanawagan matlang ti Alliance of Concerned Teachers wenno ACT Cordillera ti 50,000 pesos nga entry-level salary para kadagiti manursuro ken ti 36,000 pesos para kadagiti ordinaryo nga empleyado ti gobyerno. Sigun iti grupo saan nga umanay ti 5 piso. Gaputa daytoy ket pang budget laeng iti maidasar iti lamisaan. Binabalaw dagiti rallyista dagiti nawagan da nga band-aid solutions ti gobyerno. Nayud a panawagan ti panang suspindi iti excise tax iti lana ken panang isardeng iti transport modernization program amang parparigat kadagiti driver. Iti nakasilpo a damag gapu iti nakarong nga krisis pailang iti enerhiya ken panagnina iti presyo ti krudo formal nga inkalampag ti nasabasabali nga sektor. Iti Department of Labor and Employment wenno DOLE Cordillera ti wage adjustment. Inkumpirma ni DOLE Cordillera Regional Director Imelda Romanillos ang naawat dati position paper manipod iti kilusang Mayo 1 kanti resolusyon manipod iti sanggunian panglungsod ti Baguio. Amang kidkid daw iti aumento iti sweldo. Dagitoy a dokumento ti agserbi akang runaan nga agenda iti sumaruno at taripnong ti Regional Tripartite Wages and Productivity Board wenno RTWPB tapno ilasinan no adati umanay abatayan para iti maysa nga panagbalbaliw. May palagip ang maudi anay patungpal tinayo na sweldo iti rehiyon iti December 2025 no sa dinukot na isimpa iti 505 pesos ti minimum wage. Ngam kaslasaan nga umanay iti tenga ti energy emergency. Iti sumagmamano apas iti rehiyon kat nakaro nga bill shock tinapadasan kalpasan akellaat nga ngimato ti presyo ti gasolina ken simmaruno ti pananggingato met iti daytoy pasahe ken dagiti tagilako. Numan adda ti basit a panag-rollback iti presyo ti krudo itay nabiit ket inpaganetget dagiti grupo a kasapulan ti permanente a solusyon iti sweldo tapno makasabay dagiti mangmangged iti agtultuloy nga krisis iti ekonomiya. Iti tayak ti salunat, inyunay-unay ti Department of Health Cordillera, wenno DOH CAR, at ipanangwaswas iti sakit nga TB, wenno daytoy tuberculosis, kat mangsapol iti panakimaymay sa ti amin nga sektor ti kagimungan, ken saan laeng adagiti medical professionals. Iti naangay nga National TB Program Regional Coordinating Committee meeting, inbaga ni Dr. Shelly Aral, napateg ti panakinayon, tinagduduma nga ahensya gaputa ti salunat, ket nakadependar lang iti pakasaritaan ti edukasyon, pangkabyagan, ken aglawlaw ti maysa nga tao. Basar iti datos ti DOH, dinmanon iti nasurok 5,000 ken 8 nga gasot ti kaso ti TB iti rehiyon, iti napalabas nga taon 2025. Ditoy, ti Baguio City, Abra, ken Kalinga tinailista nga daan iti kangatuan a bilang tinasao a sakit. Iti sidong ti Philippine Acceleration Action Plan for TB, target ti gobyerno awaswasan ti pangta.
Daytoy asakit kasmay sa nga public health concern iti pagilyan sakbay ti tawon 2035. Tapno maartap daytoy ket nabukol dagiti cluster ang maibilangan ti DSWD, DepEd, dole ken dadumapay nga ahensya amang tutok iti social protection ken impormasyon para kadagiti pasyente. Sigun iti DOH, babaan ti multi-sectoral approach, mas nga maadresan ti aspeto a medikal, kan ti pagtataudan ti sakit para itigandat nga TB-free region. Iti sa balipaya damag iti rehiyon in bagati Department of Economy, Planning and Development wenno daytoy DepDev Cordillera at ti programa nga uplift ti agserserbi akang runaan nga mekanismo. Ti gobyerno tapno adresan ti epekto ti krisis iti lana ken nga to apresyo dagiti gagatangan. Sigon kani Jose Dado manipud iti DepDev tinasao nga unified package ket bangpanggep apagbay may saan dagiti serbisyo ti nagduduma nga ahensya para iti seguridad ti taraon, pangkabyagan ken transportasyon. Iti madama ti inflasyon iti Cordillera ket tinmanon iti 4.5%, anangat ngato no iti national average. Iti sidong ti uplift makauawat dagiti rehistrado a manalon iti 2,300 pesos nga cash aid kada toll-free access iti panangibiyahe da iti produkto da. Malaksi ditoy inkumpirma ti DepDev a manarimaan ti panangiaramid da iti evaluasyon kadagiti economic data akas iti labor productivity ken poverty thresholds tapno agserbi at tarabay iti Regional Tripartite Wages and Productivity Board para iti madawdawat nga wage adjustment dagiti mangmangged. Nakasagana mo ti National Irrigation Administration wenno NIA Cordillera para iti posible ang nakaro nga epekto ti El Nino kalpasan ang ma-record ti panagbaba ti level ti Danum kadagiti Karayan, iti Abra, Apayao ken Kalinga. Sigon kini NIA Cordillera Regional Manager Ronilio Cervantes, nairot ti panang ipatungpalda iti scheduling ken rotation iti distribusyon ti Danum iti dandani 3,000 nga ektarya ti daga ang maitudtudi nga vulnerable areas. Pasatbat lang ti aksyon ti ahensya ti tuloy-tuloy a panang linis wenno diesel, silting, kadagiti kanal, ti irigasyon. Panangipay iti baro nga ramit manipud iti gobyerno nasyonal, iti kasta maisigurado a nasaya ti panagturong ti Danum kadagiti mulmula. Malaksid iti rotasyon, wenno daytoy rotation, plano met lang ti NIA Cordillera a gumatang itinayon nga water pump amang ipabulod maipabulor kadagiti lugar asaan nga madanon dagiti regular a padanum. Maipalagip anang irwart iti El Nino alert ti pag-asa iti napalabas nga bulan ti Abril. Maibagbaga a 70% ti tsansa a mapadasan ti tikag iti nagbaetan ti bulan ti Hunyo enggana iti bulan ti Agosto ita nga tawen. Sigon kadagiti eksperto posible a bumayag tinasao nga phenomenon enggana iti sumaruno nga tawen 2027. Nayon pay apo dagiti damdamag iti daytoy nga rehiyon ti Cordillera pinanaknakan manen ni Apayao Governor ken Regional Development Council Chairperson Elias Bulot Jr. ti epektibo na apanang idaulo kalpasan ang mapili ka top performing governor iti entero nga Cordillera Administrative Region. Basar iti resulta ti January 2025 Social Pulse Philippines Survey, nagunod tinasao nga gobernador ti kangatuan nga 94.2% approval rating, manipud iti 2,000 nga respondents iti rehiyon. Inpapigsa tinasao a panagadal ti laing na iti serbisyo publiko, implementasyon dagiti proyekto ken napartak a panang address iti pangkasapulan dagiti kakailyan na. Ti baligi ni Governor Bulot ket bagas tinalawan na nga socio-economic programs a nakapokus iti edukasyon, agrikultura, infrastruktura ken panang taripato iti aglawlaw. San aday tuitiin mo na agundaway ang numero 1 tinasao a gobernador kaputa iti maudi a paset ti 2024 ket nagunod na ti 93.9% performance rating manipud iti Hypothesis Philippines. Iti sidong ti liderato ni Bulot Jr. ket opisyal na reclassify ti probinsya ti Apayao manipud iti third class paturong iti second class province.
Ni mata Governor Bonifacio Lacwasan na Jr. iti Mountain Province tinagranggo ka second top performing governor iti Cordillera kan maikatlo ni Governor James Eduba iti Kalinga. Iti damdamag lokal, may sa amangalap manipod iti munisipyo ti Barlig. Dito yung Mountain Province ti formal ang nagtugaw akas 2026 Regional Fisher Folk Director. Wenno RFD iti Cordillera. Iti panaglukat ti Farmers and Fisher Folks Month itang bulan ti Mayo, nagsapata ni Jolenda Fumat og Lumase kas maikapito a babae nga RFD iti Sidong. Iti Sidong ti mangingisdang Director Program ti BFAR. Panggap ti programa nga ikan iti boses dagiti bangalak babaen ti direkta a panakinayon iti panag-idaulo ken panangbuangay iti pulisiya iti lasod ti makabulan. Manipod iti panagbalin a mannalon iti pagay, nagbalin nga inspirasyon ni Lumas ikalpasan nga i-convert na ti talon na para iti produksyon ti tilapia iti tawon 2018. Insakad na ti rice fish culture iti komunidad da. Iti panagidaulo na kat target ni Lumas apapigsaan ti lokal a grupo kan alukuyan ti adupay a babae asumrak iti sektor ti panagkalap. Ilokatan ti Drug Abuse Treatment and Rehabilitation Center wenno DATRC Mountain Province dagiti libre nga serbisyo medikal para iti mental health ken alcohol use disorder. Mangrugi tatang aldaw Mayo 8 ti pasilidad a mabirukan sa abatan iti munisipyo ti Bauco ket mangipaay iti libre nga psychiatric consultation tunggal aldaw ti Biyernes kas panang asikaso. Iti umadado nga kaso ti mental health concerns iti probinsya. Sigon kani Administrative Officer Randy Samonte, akam daytoy nga isigurado adag iti sumapul iti tulong kat saanen a kasapulan pay nga umadayo tapno makaaramat iti usto nga tulong agas ken suporta. Mainayon iti psychiatric consultations kata daytoy center. Kat nakalukat nga agserbi iti aldaw ti Lunes hanggang na Biyernes para kadagiti mangkayat nga agpakonsulta met may neg iti alcohol use disorder wenno sobra a panag-inom iti ara. Dagiti pasyente a sumapol iti nakarubat nga atensyon kat mabalin nga ma-enroll iti maysa nga 6 hanggang na iti 12 a bulan nga rehabilitation program. Iti sidong ti panagmanihar dagiti eksperto. Iti sa baliadamag iti lokal agsagsagan na ti gobyerno probinsyal ti Montañosa para iti dandani apan ang celebrar iti World Day Against Child Labor intun bulan ti Hunyo. Iti panagbisita dagiti pannakabagi ti Linga Pangkabataan Incorporated wenno LPI ken World Vision ken ni Governor Bonifacio Lacwasan Jr. iti napalabas nga Mayo 5 ket napagtungtungan ti panangpatibker kadagiti programa para iti proteksyon dagiti ubing ken kampanya tapno mawaswas ti mapanggundaway a panagtrabaho kadagiti menor de edad iti probinsya. Nakanayon kadagiti nakasimpang nga aktibidad ket tinalawang nga advocacy campaigns, information dissemination, kan panakitinulong kadagiti stakeholders tapno manayunan ti kamuan ti publiko. May neg iti karbengan dagiti ubing. Inkari ni Governor Lacwasan ti sibubukal a suporta, itinasaw nga inisyatibo. Ken tapno maisigurado ang natalged ken protektado ti masakbayan dagiti kabataan ditoy Mountain Province. Ti LPI ken World Vision ti agserbi a katinulong ti lokal a gobyerno iti panagipatungpal kadagiti addang kontra iti child labor. Dito'y paila ang Montañosa, personal nga intulod ti gobyerno probinsyal ti mapan a 8 a tonelada. Asa diwa nga natnateng iti munisipyo ti Paracelis kastulong kadagiti residente ken mannalon ang nakarungap apektaran ti madama nga El Nino. Iti sidong ti inisyatibo ni Governor Bonifacio Lacwasan Jr. direkta a ginatang ti probinsya dagiti nateng manipod kadagiti mannalon ti kadadanan iti munisipyo ti Tadjan. Tapno agserbi nga marketing support iti tenga ti national crisis. Tinasaw at ignay kat mangted iti food relief bayat ang matultulungan dagiti vegetable farmers ang makabangon iti nakaro at ikag. Malaksid iti Paracelis nang ipatulod metlang ti provincial government iti 9 at 3 nga tonelada.
Tiya nateng kadagiti barangay iti Betwagan ken Saklit sadyay sa Danga iti Mayo 5. Sigon ken Executive Assistant Winston Calde, ti pakabuklan asa nga 10 tonelada. Tinateng ginatang ti Provincial Local Government Unit kat pasa ti estratehiya tapno malag-anan. Ti publiko iti epekto tinangingina a presyo ti lana ken tagilako. Sanbot lang analipatan ti sektor ti edukasyon no sa dinukot na ipaayan. Ti Mountain Province State University wenno MPSU iti talugasot nga kilo ti repolyo ken wombok para kadagiti estudyante ken manursuro. Iti mauda detalye dagiti damdamag na surok sa nga gasud nga drivers ti van ken jeep iti probinsya payla ang ti Montañosa tinmawat iti tig-5,000 nga cash assistance iti kalman Marso 7. Tinasaw at tulong pinansyal ket paset ti assistance to individuals in crisis situations wenno AICS program ti Department of Social Welfare and Development wenno DSWD. Iti kabuklan a bilang ket sa nga gasud sa nga 14 nga drivers. Manipod iti Bauco, Bontok, Busaw, Sabangan, Danga, Sagada, ken Tadjan, tinaipayan iti tulong sa jay multipurpose hall sa jay Bontok. Nairamid metlang ti agigidan nga payout activities iti munisipyo ti Barlig ken Paracelis para iti dadumapay nga benepisyaryo. Sigun iti DSWD, daytoy iti umuna payla nga batch ti tulong para kadagiti public utility vehicle drivers iti probinsya. Nabalakadan dagiti daduma amang kayat nga ag-apply ang makikoordinar iti opisina ti DSWD SWAD Mountain Province para iti kanayunan nga detalye. Dagita nga rod apo, dagiti naibingay tayo nga damdamag para iti midday news itang aldaw iti Biyernes, Mayo 8, iti madama nga taon 2026. Siyak pa lang ni Simbay para iti damdamag Radyo Sagada. Good afternoon and advance, happy weekend. Sali, nakatutok iti 104.7 FM Radyo Sagada, Matutiyaan, Mandragsakan. Alin sa lidumay.